Ok, það var að kapli 1-3, margföldun og deiling brota. Þessari síðu erum við með margföldun og við byrjum á því bara að margfölda, þetta bara einfalt, við tökum okkur hérna annan lit og svo hérna, fáum okkur gulan. Þá erum við bara að margfölda þetta, við erum að margfölda teljara við teljara, teljari, við teljara og nefnara með nefnara. Þannig að við erum að fara að gera einu sinni þrír, eru þrír og tvisvar fjórir eru átta. Svarið þrír áttund. Þetta margföldun. Margföldun, passið ykkur á því, margföldun ekki að finna samnefnara, margföldun bara margfölda. Deiling aðeins öðruvísi, við tökum hún á eftir. Ok. Hérna kemur aftur margföldun, við erum með þrjú brot, þrjá liði í dæminu. Það ekkert endilega að vera erfiðara. Það sem við getum gert núna að stytta í brotinu. Nota rauðapennan. Við getum stytt þegar við sjáum eitthvað upp eða niðri, uppi eða niðri sem að hefur sömu tölu, gang sem að hefur sömu tölu eða sem hefur samnefnar sem hefur sömu tölu sem gengur upp þannig allmest eins og við sjáum bara 3 og 3 þá getum við bara gert 1 og 1 við deilum báðum tölunum í 3 næst getum við tekið 2 og 6 við getum deilt báðum tölunum í 2 og þá styttum við deilum 2 í 2 það verður 1 deilum 2 6 í 2 og það verður 3 Ljóti þrýr. Svona. Þannig að við erum búin að stytta þetta. Þrýr, þrýr, einn fyrstu. Tveir, sex, einn þriðju. Það með verður auðveldara að klára að reikna brotið og við þurfum að stytta nýtt í resti. Þannig að núna margöldum við einu sinni, einn sinnum, einn eru einn. Fimms er einu sinni hérna. Einu sinni fimm sinnum þrýr. Einu sinni fimm sinni þrýr, einu sinni fimm eru fimm og fimm sinni þrýr eru fimmtán. Ok, svo kemur nýtt hérna að við fáum heila tölu. Fáum heila tölu og setjum bara einn undir hana. Nú getum við stytt eitthvað í brotinu. Við sjáum tvo og tvo. Gefum einn og einn í staðinn. Við getum ekki stytt meir í brotinu. Við getum ekki stytt ef við sjáum að það komið upp í einn hérna. Getum ekki stytt meira. Þannig hérna að einu sinni einn sinni einn eru einn og einu sinni einn sinni þrýr eru þrýr. Einn þriði. Ok. Þá tökum við deilingu núna. Í deiling eiginlega alveg eins og margföldun en við þurfum bara snúa seinna brotinu við og ég sýni hvort þannig í byrjunni vil hafa aðeins þykri tús. Svona. Ok, en til þess að sýna ykkur þetta alveg, þið þurfum ekki að gera það, en til þess að sýna ykkur þetta alveg þá endur skrifa ég brotið. Þrýr, fjórðu og tveir, þriðju hérna. Þetta snýja við og segi þrýr aðrir, ekki tveir þriðju, þrýr aðrir og breyti þessu deilingamerki í margföldu. Nú ég bara komin að sama stað og vorum áðan, bara margfölda. Ok, þannig að hvað gerum við nú? Við margföldum bara. 9, það 3 og 3, 8. Já, búið. Getum sett þetta í heila tölu. Hvað náum mörgum heilum í 9 og 8? Við náum einum heilum. Og það einn í afgang. Við varum búin að kenna ykkur það, einn í afgang. Og þegar það einu meiri nátt að það var 9, 1 í ágang. Svona. Ok. Nú fáum við eitt brot hérna. 9. 9, 20. Loka svar. 9, 20. 3 og 3 eru 9. 4 og 5 eru 20. Ok. Gerum við hérna, best að taka þetta bara sér.
set bara 3/4 hérna, margfalda útkoman af þessu, kemur síðan hingað og margfaldast með því. Þannig að við ætlum að snúa þessi broti við, þannig að kemur hingað, þá þetta 2/3 sinnum 3 aðrir. Sinnum 3 fyrstu. Og í brotinu, 1 og 1, og kemur 2/1 eru 2, 1/1. Þannig að 2/1 kemur hér, geti gert þetta svona, geti líka gert þetta bara með því að taka út og snúa svona og breyta, ef þau örugg á því. En núna ég bara hérna, fekk 2 fyrstu út úr þessu hérna og henn setjum við þetta niður og klárum dæmið, 2/1, þetta dálítið ruglingslegt, ég reyna annan lit, 1/2 og meira getum við ekki þannig að við erum að, já, svolítið ruglingslegt, en þannig að við erum að segja 1/3 hérna, 1/3 eru 3 og svo 1/2 eru 2, 3 aðrir eru alltaf sama og 1/2.